Ben de bugün devam edeyim. Lan adam fırlattım. Ya çık fil şuradan. File çak filden file almış ya. Kaçıyor mu lan? Bana sıkıyor. Ağzına sürüyor, ağzına sürüyor, ağzına. Nereden sıktı lan o? Nereden sıktı o? Gel yakına ya. Tamam. Ha, ses geliyor. Ha gidiyor lan. Gidelim. Of 6x çıktı. Hmm. Ha DP. Almayacağım. Nice var. Benim burada neredesin lan? Ha geliyor lan geliyor. Tekrar kaçıyor. Öldü o. Marked a location. Ne? Ha. Lan canıma bak. Duydum ya. Alacağım. 6x var burada Gökberk. Alayım sana. Aldım. Attım yere. Keleş nerede lan? Ha. Aldım ya. Watch Yerini out. göstersene.
Öldü. Öldü. Biri geldi lan buraya. Ne oldu lan orada? Bir şeyler oldu mu orada? Ne? Ne? Oyuncu sayısı kaç? 7 mi bana mı geliyor? Ses geliyor Gökberk, kar. Geliyor geliyor. Görüyorum. Ah, ne yapalım? I got supplies. Oyuncu var mı şu an? Göremiyorum. Help! Ses geliyor. Yok mu şeyin Gökberk? Gel bana gel. Bana gel. Bana gel. Arkam bakıyor. Burada. Aldım. Aynen. Moruk sen oradan çık, ben buradan çıkayım, ne diyorsun? Burada mı? Öldürdüm. Bayıldı bayıldı. Atlayış. Baygın baygın baygın. Kendini sıkıyor. Help! Hay anasını. Bitti lan. Oğlum ne yedik lan hepsini.
MG. I got supplies. I got supplies. Benim de 39 tane var. Yok. Ya gidiyor. Kimde? Watch out. Hangisinde? Anladım. Yok. Nerede lan? Kit basayım bir tane. Dur. Başka araba yok mu etrafta? Dur bir araba bakayım etraftan. İkimiz aynı anda bilmeyelim, ölürüz. Ben araba bulup geleyim. Ha gel burada aslan buldum. Aslan buldum ben de. O evin arkasına indirdim işte. Ben de gittim. Buradan geliyoruz. Marked a Şuraya şey location. koymuş. Hakan. Iıı. Adamı gördüm, aşağı atladı Gökberk. Aşağı atladı. Ben kaçıyor lan Gökberk. Gel arkamdan gel Gökberk. Geliyor mu? Eve girdi herhalde. Arkada baktım da internetim yok herhalde. At. Arabaya biniyordu tam. Atar mısın? Mesajlardan atayım. Avuk var. Hapçı atıyorum. Spora gitti. Sen ne yapıyorsun? Dedim ya cuma günü bir ciddi. Şey olmadım ben, markete uğramadım lan. Alo. Ben almadım ama susturucu aldım. Adam var. Basalım. Gördüm. Basalım. Dur burada. Alan içi burası. Tamam dur burada. Orta. Watch out. Ha adam. Şuraya araba gitti ya. Şu adamın Watch arabasının out. lastikleri patlıyor. Stop.
Ha bakıyor adam camdan. Watch out! Camdan bakıyor. Heh. Lastiklerini yedim adam. Watch Çıktı adam, out! çıktı adam. Moruk şurada adam. Moruk, Marked a location. bize bakıyor. Arabası. Öldürdüler lan. Kim koydu lan? Şunlar vurdu, Marked şunlar a vurdu. location. Şunlar vurdu moruk. Ha öldürdüm. Öldürdüm. Yok lan ben adama vurdum onu. Bir an Watch bir daha out. orada. Lan şunu. Oğlum alan içi lan Gökhan. Göstermiyor. Gösterdi. Kaçıyor sağa doğru. Göbek vurdum. Öldürdüm lan. Hmm. Bakıyorum. Görüyorum şu an. 20 yönünde. Marked a location. Harika. Alan şurası zaten gel ya. Hı? Arkadan sıkıyorlar. Watch out! Evet o. Ha gel gel Gökberk yanıma gel yanıma gel. İyi bir yer buldum. Çukur bak biraz. Şu kuş nereden sıktı ona bak. Ha gördüm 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 şurada. Marked a Şurada. location. Yemin içerisinde. Kafasına bak. Kafa yedi. İkinci yedi. Çıktı. Öldü. Aha. Ay senin çorban kokuyordu ama. Daha üstten çıkınca giydim ya nasıl kokuyor? Yeni giydim. Ayakkabıdan olabilir belki bilmiyorum. Watch Şurada out! da var. Ya vursana lan Gökberk. Ya oğlum. Ben böyle oynuyorum. Watch out! Ben öyle oynuyorum. Keleşle vuruyorum oğlum. İsabetle vuruyorum. Neyse M4'e geçiyorum sadece. Tamam. Çok sakıncalı şu an Gökberk söyleyeyim.
Ortalık yarışıyor. Ne oluyor lan? Ortada kaldık oğlum ya. Gökberk ortada kaldık. Gelmeseydik buraya keşke. Gel buraya gel Gökberk. Buraya gel buraya gel buraya gel. Ortada kaldık oğlum. Gördüm adamı Watch şurada. out! Gördüm. Öldürdüm. Adam. Marked a location. Hiç. Hmm. Hangi kablolar? Bilmem artık. Şöyle bir motor sallayacağım. Salladık. Geliyor. Kim düştü? Ha, We're the best. tam üstüne çık. We're the best. Attım yolum işte. M4 güzelmiş lan dostlar. Ben M4 yakın mesafe keleş uzak mesafe kullanıyorum tekrar.